Sad Ali! Go Eli! Tako, go Emire! Ajde! Sam! Ide truba je bol! Bravo! Hey, you got defense. Play your defender. Amar. Nice. Amar, run at it. Oh. Ne dajte na vas voda! Georgia, pitch in. Ja moram trubo. Pričajte im na nešto, ne razumiju oni. Tako da će me on razumjeti. Here, Amar, here. Šutni, tako. Malo pauzu. Yeah, he's trying to play that cool. Uzmi Emire, idi. And Eli. Idi, run. Oh, that was easy. They put those little kids as sharp. Idi Čoma! Pucaj. Oh. Dobro. There's no way, bro. Look at their goalie, it's like a huge... That's how big their old field used to be where he shot from. Ajmo Bili! Irfan, let me see that flag. Here's a single. Really? I knew that. Ima dva Amara, jel? Otmi! Bravo, Amar. Bravo, Eli! Idi Emire, Eto, u iza. sredinu sad. Idi unutra. Onome ja govorim tamo. Just kick it out. Bravo. Čoma igra, gledaj ga. Bravo! Idi! Ustaj! Upada je. Četrdeset 5 minuta za Amir govorio da igrajte vam. Ne znam sada ništa. Mislio 45 minuta da igraju. Uzmi mu to! Tako je! Bravo! Ajmo! Cross! Šutni! Evo Elvis vamo! Ah. Look at that small ass goalie. Trubaj Dino, pišti. A kako? Smoker. Ne daj mu! Jače treba. Dino, svi. Bravo, Đoko, bravo! Ajde. Ne daj mu Đoko! Kick it out! Ah. Napolje! Bravo. Kicks the ball. Ne dajte golu. Preko linije Mir zadovoljno. Amar, vrati se naprijed. Vrati se, ostavi u offside-u. Još, Go! Sudija od kape negdje nešto. Tako! Oh! Ti nješ do šut. Se mala da su dan. Ima taj strah da se skoro ništa prije. They play good. Offside! Baš blizu njega. There's the ball. Ajmo uzeti to, pa... Ajde. Bravo. Bravo. Come on, bro. Ajmo uzeti tu. Uzmite! Come on, man. He's like 3 feet tall, bro. Bravo, dobro je. Ne znaju se dodavati. Treba nekoga da pokrije se da ustopa samo ovoga malog. Emira. Play Amir. Hard. Nice job. Turn it. Idi sad. Maš ovsa. Bravo, Eli! Ne daj, izađo meni. Zagujcu. Ne daj tome crno. Run back, Amar. Come on.
Eto je za tobom, ne daju. A bit lazy. Šutni. He's lucky, bro. That girl's always next to him. Bravo. That will be really sad when she gets past him and makes a goal. Ti on je Bravo. četvorke, jel mu Zak? Aha, Si vidio Zaka? dobar Zak, dobar. Kako se ono ne boji, ono leti pod noge. Ena, show me. Ti dadite ovome ovu BH da maši. Jeste! Nato! Pa nije što je daleko, nego što je ne ubadi. Ajde! Come on, Ali! A goalie sucks. Jače! Pa jebote, kako ba? You gotta do it like a fart, like you're. Da, Daniel, da, Yeah, try Daniel. it. Try it. I don't want to do it. Ti truba je proradila. Ode ko Eliće vapi! između nogu odelo. Nema namirze za ćevapa. I think they can like erase this team. Bravo! Bravo! Bravo, hajmo! Alright, bro, come on. I think this is one of the worst teams in. Oh, To! Hajde, Emire! ah. Gdje sudi? Bravo! That's where they beat him in size. Ne daj konfuzije, arme možu. Look at Zach. Se piše, čekaj na ovaj. Ja? Tako! Dobar, ovaj Đoko i još da bude Mirza šutra i s ne mene put. Noga ga boli. Noga ga je bolila, ne znam im bolje. O, ne dajte, ne dajte! O! Ima malo drugčije što je i na velikom ove godine, znaš, Ja? Jest, to jest. Daleko je vidjeti gdje onaj kruži ova, valjate pretrčati. Ti tam ne... Ne pametuđi da gdje. Nije, Elvis, da ne trčiš puno dola. No, džaba se umara. Gdje ćemo malo više. Ajmo opet! Otmi! Vid koji ste, ništa. Bravo, još! Ne da. No. Ja izvite više odavde. Sijat će penal! Izbije! Ajde, Amare! Izbit! Ne dajte! Jo, kako se ovako... Then they're all crowded around there. Pa šutite koji! Bravo! Još Ostao tu odmori! Play Elvis through! Trči Elvis! Joj! O, bravo. Bravo, Zak. Čuvaj sudija. Bravo! Ah, shit, you and your damn touch. Dobro! Šutni! Jo, Bravo! ode kroz. Out. Ha? Može? More pauz, samo je sad na klupi, mijenjat će se valjda njih dvojica. Golman da bude. Svaki gol zavire,
Ma Tako nek se se neka dogovore. hoće. Ne, možda će Paul igrat, možda je stavio Paul zbog rezerve što i ne može puno igrat. A će sigurno, rekao je Paul šoj što tu.